CNE distribui material eleição liderança comunitária Basuco Lima e ao município dele. Komisi Nasional Eleison ia sestane distribui ona material sensitif nola sensitivo eleison liderança komunitaria Basuku 5 ia munisipiu Dili tamba eleison referes se realiza ia lorong ronro sing itu fulan Abril ne husi tuku sia dader to tuku tolu lorok raik. Dune presidenti Komisi Nasional Eleison husuba elektor sira ia suku hirak nebe se halau eleison refere atau kontribui nune eleison belelau hodiak. Es eleison ba suku sanolu nebe ia munisipiu hat Vikeke, Manatutu, Dili no Aileo. Mesmo município Hade, Siraikus, vai ver qualidade e tanafate. E tá carne assegura que a democracia né, liusi eleição sa instrumento não é importante. Tamo né, maka, o si presidente autoridade o todo, commitment se né, o estai, a muito co, sira autoridade toma, o insa para organizar eleição né, dia. Liliu vai tenia inama sira, comunidade sira, Amane loro importante. Sira se hili sir ne sef suku ida, lider ida, tebe akompanyi sira ia durante tina hitu ne lara. I laos tempo ida ke uituang. Tamane mak sira sira fo sir ne votu, praba merua sira usu buat rumah, kritika buat rumah, sira atukole buat rumah, sira iha direitu toma katukolea. Tamane maka elisau itania, timuruan tenggapu ya malu, tamane maka wavizu basira, bazoven sira, sir nebe iha dililara. Sei parte o si suku gale ser na besia dia klu fila tamba disolvento se to ya suku se aldea tau si ra precisa na fati fo contribuição máximo a tu ne pere se suku ne be hili hili o maioria hili ho legitimidade li hili ho sai commitmento ematoma ke suku no aldea de lar. Presidente Autoridade Município de Lihateten, liderança local, hanesan componente parte importante ida, kodi ha força serviço estado, une nia husu ba sidadang sira atu exerce sirne dever iha eleição refere. Primeiro, tu tem que ir eleição. Eleição não é lá os direitos, mas hanesan é obrigação, mas, porque ita maka hanesan componentes importantes atu fortifica estrutura sirne, não é pelo serviço pelo lado. Se povo foi a ita ia ter oportunidade ita direito mas ita lá ita lá lá ita direito automaticamente ita tinha obrigação a tu contribuir nimos ita lá lá né pronto contribuir na fatem ho ita tinha voto sira tu né hili ita tinha líder sira né bem mas ita tu karak ho dalam democracia. Suku lima yang munisipi dili nebe makhalau elisang lideransa komunitaria makanesan ailok bebonuk Madohi, Manlewana, no Maneloan. Antes net Timor Leste halawana eleison liderança komunitaria etapa primeru iha lorong ronde sing walu fulan Oktober tinang riu lorong resintolu, no etapa segundo iha lorong sam resintolu fulan November tinang riu lorong resintolu. Mateus Romario, Agustino da Costa, GMN.